Abeebembezi b'egomborora ya Buyanja omu disiturikiti ya Rukungiri nibetomboita ahabw'omurimo gw'okuhandiika endanga-muntu okwongyera obutabanguko omu maka. Agaba Emmy Rukundo Chairman w'entebe ya kashatu owa Buyanja naagira ngu abantu na munonga abakaikuru, abagurusi n'abarema nibabonabona barikusiiba aha gomborora kuhandiikwa bataine entambura n'eky'okurya ahabw'omuhendo gw'abantu omwingi n'ebikozesibwa kuba bikye. Nshaba abanira n'abu kirikukwataho boona, let us part akanyima it is budgeted for, government teimukire ekagira ngu mureke muze kukora eki, ba purchasinga other systems ninga zaaba ziriyo be distributinge omu miruka, behereze days bamanye ngu aka it is going to run for 6 months. Ekirikumanyisa ngu na hatiya nk'egomborora ya Banja twine emiruka munaana. Ekirikumanyisa ngu every parish waagiheereza two weeks, two weeks, buri buri parish at least exercise neebaasa kuraka kutambura. Nayongyera agira ngu ahabw'okusiibaho, obwesigwa bubuzire ahagati y'abashaija n'abakazi, abakazi ku barikutaaha abashaija babateera, hati nasiiba naramura emishango ati ashaba ngu obuheereza bukorerwe aha muruka. Naija hanu ahabwa line nagarukayo nagarukayo. Mbwenu na n'ekyo nikyo naaba ninshabira kugira ngu obundi services ku zaakuhika omu polling stations ezi bakurugamu ninga at a parish level at least omushaija naabaasa kugira ati omukazi wangye yaasiiba aha muruka naaronda engira ki? Naaronda endangamuntu. Kwonka yo ereetsireho obutabanguruko omu magira ki? Omu maka. Kandi na hatiiya n'emishango emwe naagibwine. Ngu omukazi ariyo naakugambira ati chairman ka nyizire nyizire kuronda hanu endangamuntu ati ka naakumuka omushaija akambinga. Jennifer Karekyezi omuturage yaashaba ku babangira abantu abatarikwebaasa bakabashanga aha muruka ahakuba nibatambura munonga omu mbeera egumire. Nakubaire ninshaba endangamuntu mazima ku mwakuba nimubangira abantu b'enyima entambura eremire kandi nakuba okuhikaho abantu ni baingi munonga oshanga nitumaraho ebiro nka bina omuntu atakahikirweho. Naareetwa owaawe yangirira embabazi yandeeta, bankorera entaahe z'okugoma. Denis Byaruhanga naagira ngu yaareeta empumi baamaraho obwire bwingi ahanyima baabagira ngu ebipapura byahwayo kandi bataine na ngyenda erikubagarurayo. Omu layini twahikaho twateeza foomu z'okwijuza z'okureeba endangamuntu twashanga ngu zahwayo foomu zahwaho so hati baatugira ngu turinde twija kugaruka twashobora kuba twatabaasa kugumaho kandi obu twatumazireho obwire buraingwa hariho n'ababaire batatunga ebintu byabo. Ntwigareewo, Chairman w'entebe y'okubanza owa Rwobusisi A naagira ngu n'obu aha muruka nikiija kubareetera abantu baabaihamu obwesigye. Obu baabaire nibatandika bakagamba ngu nibaija kwetooroora eihanga ryona barikukomana barikananuka, kwonka tihaine ekyakozirwe. Abantu abagombora nibanyangaririraho kandi munonga abo abakuzire nibeetamwa n'okwija. Kireeteire itwe aba LC kuba twanyangarira ngu titurikubagambira ngu baze kwikiriza ebi gavumenti erikugamba ngu tubakorere. Twagambaho na Jonan Muguta, manegya wa Nile omuri Rukungiri, naagira ngu bakatandikira aha gomborora kwonka omu kwezi kwa mushanju nibaza kugyenda omu miruka endiijo. Ahabw'okuba nituza kuguma niturotatinga omu parishes, nituza kuba nituvizitinga buri parishes. Hati nooreeba bari aha gomborora ahabw'okuba nayo egomborora eine parish ey'ekuba egizire eta erimu. So ku turaruga aho nituza kuza omu gomborora omu parish endiijo n'okwa mushanju twine kuba nitugyenda aha miruka hoona. Aga gashakwa Smart Robert Mugabe ahabwa Tayari West.